Risibí e kordial saludo di bo amigu Boysie riba djamas 13 di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui gurendo ku bosnan na unda ku bosnan ta, rumannan. Nos ta bai studia, nos ta bai studia awor komo kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos por komprondé muchu mas mihó kiko Dios ta papia ku nos riba djamas 13 di mei. Manera karbonnan di kandela sendé. Kerubinnan, sea komo ser bibu, Ezekiel 18, òf komo símbolo di oro, Eklesiastés 25, 18, ta aparesé den Tèstamènt Bieu kompletu. Hopi biaha ta ilustrá nan pará inmediatamente banda di e trono di Dios, radiando su gloria na e universo. Tambe kerubinnan ta bòrdá den e kortina dilanti di e lugá santísimo, Eklesiastés 26, 1. Den e buki di Salmo a presentá e poder supremo di Dios riba kreashon poétikamente komo Dios kargá pa kerubin flotando den laira, Salmo 18, 1. Dios a ordená pa e arka di e aliansa ta kubrí pa dos kerubin di oro sólido ku nan alanan ekstendé den direkshon di otro. Éksodo 25, 18 te ku 20. Nos ta bai lesa Ezekiel 1, 4 te ku 18. E ta bisa, I miéntras ku mi tabata wak, ata un bientu di tempestat tabata bin for di nort, un nubia pisá ku kandela manera lamper ku tabata kòrta kontinuamente, i un lus briante rònt di dje, i den dje, meimei di e kandela, tabata tin algu manera metal ku ta lombra, i meimei di dje tabata tin figuranan ku tabata parse kuater ser bibu, i nan aparensia tabata asina. Nan tabata tin forma di hende. Kada un di nan tabatin kuater kara i kuater ala, i nan pianan tabata stret, i nan plant di pia tabata manera huf di bisé, i nan tabata bria manera bròns lombrá. Bou di nan alanan na nan kuater bandanan tabata tin man di hende. Pa loke ta e karanan i e alanan di nan tur kuater, nan alanan tabata mishi ku otro. Ora nan tabata move, nan no tabata bira nan karanan, kada un tabata bai stret su dilanti. Pa loke ta forma di nan karanan, kada un tabata tin kara di hende. Na banda drechi, tur kuater tabata tin kara di leon. I na banda robes, kara di bisé machu, i tur kuater tabata tin kara di águila. Asina nan karanan tabata, nan alanan tabata habrí mandá ariba. Kada un tabata tin dos ala ku tabata mishi ku otro i dos ku tabata tapa nan kurpa, i kada un tabata bai stret su dilanti kaminda E spiritu kier a bai, nan tabata bai, sin bira segun ku nan tabata bai. Meimei di e sernan bibu tabatin algun ku ta parse karbon sendé, manera flambeu ku ta bai bin entre e sernan bibu. E kandela tabata bria i e lamper tabata kòrta for di e kandela. E sernan bibu tabata kore bin manera rayo di lamper. Ki similaridat bo ta mira entre e pasashi aki i e esenanan deskribí den Isaías 6, 1 te ku 6 i Revelashon 4, 1 te ku 11? E ta bisa. Den e aña ku Rei Uzias a muri, mi a mira Señor sintá riba un trono altu i elevá, i e kola di su mantel tabata yena e tèmpel. Serafinanan tabata pará ariba di dje. Kada un tabata tin seis ala, ku dos e tabata tapa su kara i ku dos e tabata tapa su pianan i ku dos e tabata bula. I e tabata yama bisa otro, Santu, santu, santu ta Señor di ehérsitonan, henter tera ta yen di su gloria. I e fundeshi di e drèmpelnan a tembla na zonido di e bos di esun ku tabata yama, miéntras ku e tèmpel tabata yená ku huma. E ora ei mi a bisa, Ai di mi, pasobra mi ta ruiná, pasobra mi ta un hòmber di lep impuru, i mi ta biba meimei di un pueblo di lep impuru, pasobra mi wowo a mira e Rei, e Señor di ehérsitonan. E ora ei un di e serafinnan a bula bin serka mi ku un karbon sendí den su man ku el a kohe ku un pens for di e altar. Revelashon ta bisa, Despues di e kosnan aki mi a mira, i ata, un porta habrí den shelu, i e promé bos ku mi a tende manera zonido di trompèt ku ta papia ku mi, bisando, Bin aki riba, i lo mi mustra bo loke mester tuma lugá despues di e kosnan aki. Mes ora mi tabata den spiritu i ata tabatin un trono pará den shelu i un sintá riba e trono, i esun ku tabata sintá tabata manera un piedra di jasper i un sardio den aparensia, i tabatin un regenboog rònt di e trono ku tabata manera un esmeralda den aparensia. I rònt di e trono tabatin bintikuater trono, i riba e trononan mi a mira bintikuater ansiano sintá, bistí na paña blanku i ku korona di oro riba nan kabes. I for di e trono tabata sali rayonan di lamper i zonidonan di tiru duru di strena, i tabatin shete lampi di kandela sendí dilanti di e trono, kualnan ta e shete spiritunan di Dios. I dilanti di e trono tabatin loke tabata parse un laman di glas, manera kristal. Meimei di tur rònt di e trono tabatin kuater kriatura bibu, yen di wowo paden i patras. I e promé kriatura tabata manera leon. I e di dos kriatura manera bisé, i e di tres kriatura tabatin kara manera di hende, i e di kuater kriatura tabata manera águila ku ta bula. I e kuater kriaturanan bibu, kada un di nan ku seis ala, ta yen di wowo tur rònt i paden, i di dia i anochi nan no ta stòp di bisa, Santu, santu, santu ta Señor Dios, e Todopoderoso, Esun ku tabata, i Esun ku ta, i Esun ku ta bin. I ora ku e kriaturanan bibu ta duna gloria i onor i gradisimentu na Esun ku ta sintá riba e trono, na Esun ku ta biba pa semper i semper, E bintikuater ansianonan lo tira nan kurpo abou dilanti di esun ku ta sintá riba e trono, i e lo adorá esun ku ta biba pa semper i semper, i lo tira nan korona dilanti e trono, bisando, Digno bo ta, nos Señor i nos Dios, pa risibí gloria i onor i poder, pasobra abo a krea tur kos, i pa motibu di bo boluntat nan tabata eksistí i a wòrdu kreá. Ta presentá Ezekiel ku un demostrashon impreshonante di e poder di Dios. E ta un esena konfuso pa kuminsá kuné. ku ta kuadra ku e situashon ku e pueblo di Dios a haña su mes ta biba kuné na e momentu ei. E pueblo skohí, no den e tera di promesa, sino den koutiverio babilóniko. Segun ku Ezekiel ta studia e esena poné su dilanti, e ta hinsa su kara i ta mira e trono di Dios riba tur kos. Tuma nota, E similaridat importante ku otro vishonnan di trono. E kriatura bibunan ku Ezekiel ta presentá tin e mes un kara ku e kriatura bibu den e vishon di Juan, un leon, un águila, un buey, un hòmber, e kriaturanan misterioso ku kuater kara no ta menshoná Spesífikamente den e deskripshon inisial di Ezekiel, pero despues den un otro esena di sala di trono. Mira Ezekiel 10, 1 te ku 21. Ta yama nan kerubin i nos ta haña tambe e karbonnan ku ta kima for di e vishon di e serafinanan di den Isaías. Nan ta kompartí e karanan di e kriaturanan bibu menshoná den e vishon di Juan. Kada biaha ku nos mira e trono di Dios sea den e arka di pakto típiko ku a sirbi komo e lugá di enkuentro di Dios ku Moises, Eclesiastes 25, 22, òf e vishon impreshonante di e profetanan semper e kerubinnan t'ei. Nan ta íntimamente ligá ku e trono di Dios. Tur kriatura di Dios ta deseá pa reflehá su gloria, sea nos ta papiando di rasa humano trahá segun su imágen òf sernan angelikal ku ta pone mes ora banda di su trono glorioso. Santu, santu, santu ta Señor Dios Todopoderoso. Kon bo ta pará dilanti di e santidat ku Ezekiel ta presentá akinan? Kiko bo kontesta ta bisa bo tokante bo nesesidat di e evangelio? Amèn, amèn, rumannan. Mi a kaba ku mi parti. Mi a kaba di hasi lokual ku ta pertenesé na mi. Mi ta ferwagt ku abo tambe ta hasi bo parti awor. Sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin un kos ta molestiá bo ku bo no por sali afó, semper mi ta pidi bo pa bo share. Pero danki ku bo tune ku nos por sigui studia e lèsnan kada un ta un. No keda mi nada mas, nada ménos awor. Despedí for di bo stan awor i te mañan ku Dios su poder.